Ахәыҷбаҳчақәа рҿы аамҭала ҳәа хәыхкынҵа иаларгалаз аиҭакрақәа зныԥшыз шьыжьхьоуп. Уи инақәыршәаны ахәыҷқәа шәахьала ирҿарҵон ӡыла иҟаҵоу ақашь, ахш аҭыԥан ашәыр рҩаҭаны. Мчыбжьык ахь ҩынтә хшыла ақашь рзыҟарҵон, иара убас ҿыцрас иалагалан мчыбжьык ахь ҩынтә акәтаӷь лыхқәа, ауҭраҭыхқәа рыдкыланы. Ачашқәа рыԥсахит ашыла иалху арчыга змам ачала. Ахәыҷбаҳча аччаԥшь аиҳабы Альдона Мчԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа ақашь маҷк иашьцыламзаргьы, ашыла иалху ача даара иргәаԥханы ирфон. Аԥш иалху ача иара ҳара ҳадаҳшьа иалазар акәхап, анкьа иҳамҳәози, мгьал, аԥсуа мгьал, уи мгьал аасҭагьы хаахеит, уи ача хәыҷык ицқьоу ацха алаҵаны, абас ибзианы, адрожь амҭаӡакәа, уи даара ихааӡа ирфеит. Егьыс ақашь, уи адагьы изышьцылақәоу ақашьқәа анырымфогьы ауп. Нас уа акагьы ҳҳәаӡом, уахьгьы ақашьқәа нкаҳҭәо ауп. Ари дҳарҵап, ҳҽазаҳкып, дара ирзеиӷьуп. Мап зацәаҳкри, ирзеиӷьзар, ҳара ирзеиӷьу ами, хықәкыс иҳамоу ирыдаҳгаларц. Есыҽныҵәҟьа ирыдаҳгалаӡом, уа иҟоуп акәтаӷь, ауҭраҭых адгаланы, нас акәтаӷь, горошек адгаланы, уи ачаи амасла хшьны, уи усгьы есыҽны ирымоуп, убрагьы ахаара мыцхәы амҭакәа, абас. Ахәыхкынҵа аҿыцрақәа алагаларазы аӡбамҭа аднакылеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа, уи анапаҵаҟа иҟоуп 13 хәыҷбаҳча. Иазгәаҭоу аԥсахрақәа зегьы аҳақьымцәа иҳабжьарго роуп. Уи азҵаарала ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәеи аҳақьымцәеи излахәыз аизара мҩаԥаҳгеит. Макьаназы аҿыцрақәа ралагалара шьақәырӷәӷәаӡам, аха аҳәынҭқарратә санитар-епидемиологиатә станциа иаднакылар, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аменю аҿыцрақәа алаҳгалоит ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Адиетологцәагьы, ахәыҷбаҳчақәа рхадацәагьы, знапы ианыз зегьы абра аилацәажәара ҳаман, зегьы деилыркаан ас еиԥш иҟоу акрыфара алагалара иақәшаҳаҭхар иашоу иашаму, даргьы иақәшаҳаҭуп. Уажәы нас қьаадла еиқәыршәатәуп. Асанэпидстанциа ашәҟәы аарҭиит, иаанкылазаат макьана ҳәа. Ҳара уажәы аҳәара ҟаҳҵоит, иҳашьҭуеит ҳара еиқәҳаршәаз афатә еидкылақәа. Усҟан официалла ашәҟәы ҳақәшаҳаҭхоуп ҳәа иаҳзаарҭир, убысҟан нас иалаҳгалоит зехьынџьара ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Мап, шәаангыл, иахәҭам ҳәа рҳәозар, иаанкылахоит. Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит агәыӷра шлымоу ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахәыхкынҵа аиҭакрақәа ралагалара азҵаара ақалақь аҵара усбарҭа аусзуҩцәагьы, аҭаацәагьы, аҳақьымцәагьы ишахәҭоу иазнеины ииашоу аӡбамҭа рыдыркылап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.